Allahu, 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 Allah, Allahu, Allah. Yang kedua, tujuan perkawinan untuk memecahkan syahwat, yakni untuk tapeugadôh syahwat ureuëng nyoe agam galak keu inong. Dan aneuk inong tapeukawen untuk tapeuanco dorongan syahwat, karenanya syahwat nyan galak keu lawan jenis cit kana geubri lé Allah. Zuyyina linnasi hubbus syahwat. Geuhias, geupeulagak, geupeuindah dalam dihias, zuyyina, dihiasi, dipeuindah. Linnas, ubena manusia. Hubbus syahwat, galak keu lawan jenis. Tanyoe agam galak keu ureuëng inong. Tanyoe ureuëng inong galak keu ureuëng agam. Nyan kon hana normal, cukup normal. Maka meukawen nyoe dalam rangka untuk menyalurkan daripada keinginan yang terpendam dalam jiwa. Ya. Sehingga apabila nyan ka lheueh tasalurkan, ya, hingga bak taibadah pun até teunang. Gadôh dosa até, gadôh zina mata, gadôh zina punyueng, gadôh zina macam-macam, bermacam-macam zina. Terpelihara. Maka geupeugah di Rasul dalam saboh hadis bahwa bila kamu menikah, maka kamu telah menjaga agama Allah setengah. Maka mintalah dan carilah setengah lagi. Ketenangan jiwa nyoe meunyoe terpenuhi nafsu. Ya, terpenuhi nafsu tengah. Hingga Nabi geupeugah, "Peue nyoe peue kon, musti nyoe." Karena pakon, syaitan galak jih untuk dipancing kepada nyang galak, meunyoe galak nyan hana tasalurkan. Geupeugah lé Nabi, "Man nakaha faqad hasana nisfu dinihi, falyattaqillaha fi syatril akhar." Barangkasoe kai meunikah, nyan ka seulamat siteungoh agama jih. Bertakwalah kepada Allah siteungoh teuk. Ya. Siteungoh agama ka teupeulihara. Ha, ban lheueh tapeukawen, ban lheueh tapeunikah, aneuk geutanyoe ka seulamat ilée bak agama siteungoh. Meunyoe han, hana peue. Nyang peureuteh geutanyoe tak adoe peuneulah, tapi kon peuna ateueng jih kon teuhah, tapi ka ikab tikoh mandum bru meunan hana tupat doe. Ha, lagée tapasoe ie lam raga jinoe. Jadi meunyoe ka lheueh tapeukawen, seulamat. Nyang keujeuet geupeugah dalam hadis nyang laén, ureuëng inong, nyoe aneuk-aneuk geutanyoe nyang inong-inong, sunat beubagaih peukawen. Sebaik-baik perempuan cepat nikah, cepat punya anak, murah mahar. Ya, nyan teuga-ga ureuëng inong. Teuga-ga, nyang gét that keu ureuëng inong kiban, beubagaih tapeukawen. Óh lheueh nyan ka lheueh meukawen, beubagaih na aneuk miet. Óh lheueh na aneuk miet, óh lheueh nyan iji watée tapeukawen, beumurah jeulamé. Ya, nyan tu na. Beumurah jeulamé, beumurah. Di ureuëng agam, soe nyang ka na mampu, na useuha, na keureuja meukawen. Meunyoe gohlom na beulanja, saba-saba ilée. Teulat meukawen, kiban tapeugah gohlom na beulanja? Kon beulanja keu jeulamé. Beulanja bi bu ureuëng inong teulheueh tameukawen. Ha, puwoe breueh, puwoe eungkot, puwoe teupông, puwoe beudak, puwoe minyeuk prét, puwoe silop tinggi, macam-macam. Nyan trok puwoe nyan ka na beulanja. Kon mita keu jeulamé. Keu jeulamé hana payah mita, sabab sunat geuyue ureuëng inong cit beumurah jeulamé geuyue. Sunat ureuëng inong beumurah. Nyang keujeuet tanyoe meunyoe, tanyoe wali yah-yah, nyang na-na ni na. Sunat jak mita lakoe aneuk tu. Sunat peutaba, bék jak peutaba droe bak lakoe. Kareuna di geutanyoe jinoe peuduek gengsi bah hana umpat peuduek. Tanyoe na aneuk inong, cukôp gengsi bak taba aneuk teuh keu aneuk-aneuk muda nyang gét-gét. Habéh buet hai sabai nyang mita teuh keudroe nyoe tu. Rata sagoe nyang mita lagée pacat. Lé teumé nyoe kakon, singoh kakon lom. Nyang mita keudroe kana nyang sunat nyang mita kon jih. Kon inong, geutanyoe nyang mita. Sunat peutaba keu ureuëng gét-gét, ureuëng aneuk muda nyang taat, meuseujid na sabe, óh lheueh nyan jujur, mita raseuki, aktif, hana le duek, hana le beuo. Jak, jak, ka lheueh kamoe kawen ka galom. Hai nyak, aneuk lôn cit lagak. Aneuk inong lôn, kamoe kawen deungon si nyak lôn. Sunat peugah lagée nyan. Oh, malée peugah lagée nyan, palo cuteuk. Nyan teuseurah lah, nyan jeuet palo. Meunyo jeuet palo keu lagée nyan. Nyan meunyo ka meukawen ngon aneuk lôn, sang bahagia, ku ka taat. Aneuk lôn pih cukôp teuga dan taat, jujur lawée nyoe mah ka patéh ka yue ka eu keudroe keuh. Ka jeuet ka tanyong ka kirém ureuëng keu pantô jeuet. Ya. Sunat mita lakoe aneuk. Bék neupreh trok mantong, na mita. Meunyo neupreh trok ka keupeue nyang trok, meunurot iteumeung keudroe, meunurot gaya cara mita. Nah, óh lheueh nyan le sakét igoe watée le meukawen. Nah, jadi sunat katanya. Ada. Jadi untuk memecahkan hawa nafsu. Sehingga dengan nafsu terpenuhi, ata nyoe di geutanyoe, ata nyan ka trok deungon peue nyang meuheuet tanyoe, maka geutanyoe taibadah pun tenang. Taibadah pun aman. Sehingga geupeugah dalam hadis oleh Rasulullah, "Innal mar'ata iza aqbalat, aqbalat fi surati syaitan. Fa iza ra'a ahadukum imra'atan fa a'jabathu, falyati ahlahu. Fa inna ma'aha mislul ladzi ma'aha." Ibu Rasul, ya, dalam hadis, ureuëng inong apabila geutanyoe ka berhadapan ngon jih, ureuëng inong nyan adalah na lagée wajah syaitan. Meunarék aju. Nyan ijak pih sang-sang ka meunarék teuh, sehingga geutanyoe cepat untuk teutrok di inong nyan cit menggoda. Syaitan nyoe goda. Tugaih-tugaih syaitan menggoda manusia. Aneuk inong asai ka berhadapan ngon jih, cit ka teugoda, padahai leubeh gét peurumoh droe di rumoh ngon jih. Tapi cit laén jih that lam até. Masya Allah, that lagak ôk jih ibu nyoe. That lagak that cocok bajée nyang geuseu, serasi deungon tas nyang na. Macam ka hayal ju lam ulée tu. Nyang keujeuet, iza aqbalat, aqbalati syaitan. Bisurati syaitan. Ata kadang meurumpok ngon ureuëng inong, jih adalah selalu untuk berwajah dan bentuk syaitan. Menggoda. Sifatnya ureuëng inong ata ka meurumpok ngon tanyoe, itu adalah menggoda. Meunyoe meunan, iza ra'a ahadukum imra'atan, bila kamu melihat seseorang wanita di luar rumah dan kamu sangat tertarik kepadanya, fa'ajabathu. Ajib kamu lihat. Kagum tanyoe lihat. Tertarik teukalon. Merasa bahwa, ya, mantaplah dia misalnya. Terserahlah apa lagi yang lam ulée tu. Ya. Kamu melihat itu adalah kamu kagum, ajib, ya. Maka geupeugah di Rasul, "Falyati ahlahu," maka pulang ke rumah kepada keluargamu. Nyan watée ka jih bék peutheun inan jak jép kupi lé neuk. Ya, ayo makan bakso dulu. Bék peuturot lé nyan. Asai ka neueu memang menggoda bacut neueu ureuëng inong laén. Ya, fa'ti ahlahu, bagah-bagah woe jak meurumpok ngon peurumoh. Ya, woe bagah. Nyan teungoh tajak rencana ulok na. Trok bak simpang Kuta Blang. Kai, apa lo ka lewat cukup mantap. Nyan bék jadeh deh, puta ju lom. Aku woe lom. Ha, woe rumoh. Nyang keujeuet di ureuëng inong beumeuho, meunyoe jak beumeuho, itu ho teutai lakoe. Bék até keuneuk woe hana meuho woe tu. Ha, nyang keujeuet di ureuëng inong até jak peugah bak lakoe, nyoe kujak u pulan, padub jeuem, 2 jeuem. Nyoe jeuem keulhée nyoe ka na i rumoh. Adat teukeudi meukarat peureulée woe na ureuëng i rumoh. Bék trok keudeh tanyoe, pintoe meukunci, hana kunci, hana ikeubah, hana meuho tajoe tanyoe. Geuyue Rasulullah. Fa'ti ahlahu. Inna ma'aha mislul ladzi ma'aha. Ingat, ya, geuyue kunci lam até. Peue nyang na bak si inong nyang meurumpok bak Simpang Kuta Blang, na bak peurumoh geuh rumoh. Ya. Oh, idéh nyang hana bajée-bajée ka bloe lé ka peusok beulagée nyan hi. Tapi nyang peue laén bak tuboh jih nyang na bak si inong nyang geutanyoe meunarek, nyang teutarék jiwa, yakin itu pada istrimu ada. Pulang sana. Bék kaya haya tagob nyang hana haleue. Ya, ngon nyan geuyue koh Rasulullah. Ya. Jadi, nyang keuban tanyoe, ngat bék teugoda, bék rencana ban teugoda. Sebentar lagi kita istirahat ya, kita makan bakso ke sana. Nyan bék peuturot, meunyoe ka ta-eu laén lam até teuh kadang-kadang nyang meunarek. Nyan bék lé lanjut jak pajoh bakso ngon jih. Jak jép kupi sama-sama atau tamong bak warong, pucit, beudeb honda woe rumoh. Nyoe Rasul yue, ya woe rumoh. Deungon keuyakinan bahwa peue nyang ka pike bak jih, idéh rumoh na ata nyan. Hana beda. Na ata bak jih, na idéh. Peue ata nyang tabayangkan bak jih. Oh, bajée hana peureulée, kon nyan nyang tabayang. Nyan kan kulét. Ya, alhamdulillah, kita waktu Isya sudah masuk. Ada tiga lagi tujuan perkawinan, insya Allah kita lanjutkan pada malam yang lain. Dan ini juga belum habis, saya baca beberapa hadis ringkasan saja yang ada dalam kitab Sirus ini. Demikian lebih kurang, saya mohon maaf, waktu Isya sudah masuk dan mari kita sama-sama mempersiapkan diri untuk salat Isya. Lebih kurang saya mohon maaf. Wallahu a'lam bissawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.